Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin, alladzi habana bil imani wal yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Sining tomatoa malebbikeng engkae hadir, tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, anak-anakku iya maneng, wabil khusus tomatoakku punna gau'e, makkatoparo anakta yang insyaallah engkai fakkalifu baja, insyaallah. Mammuare'i addeppu-deppungetta iyewe wenniwe, napaddeppu-deppungeng tokki Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah, ri esso ri monrinna ri lalenna surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nafakketotoriki Puang Allah Ta'ala pada hadere ri lalenna iye wenniwe, sikira-kira memberikan doa restu lao ri wijatta yang insyaallah melo papolei sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam baja, insyaallah. Degaga pada riellau lao ri sininna tau engkae hadir, sangadinna pada tello doangengngi ro wijatta kasi, sarekkuammengngi nattuju laleng ininnawa madecenna untuk papole riasengnge pernikahan. Degaga pada riellau ri pada idi maneng sangadinna tello doangengngi wijattaro. Nasaba parello doatta idi sininna engkae hadir, saya yakin dan percaya engka ritarima salah sewwanna pole ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati oleh Allah. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tempona melo pakkalifui Pangulutta Ali sibawa Pangulutta Fatimah. Engka pappasenna Nabitta lao ri Pangulutta Fatimah sibawa Pangulutta Ali. Pesan ini bukan hanya sekedar pesan lao ri Pangulutta Fatimah, tetapi pesan ini mancajiwi pesan lao ri sininna idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga pappasenna Nabitta lao ri Pangulutta Fatimah sibawa Pangulutta Ali tempona maelo ifasiala? Makkedai pasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyero riasengnge pernikahan iyanaritu totona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mabbicara. Narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbie, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Salah satu tanra-tanra akuasanna Puang Allah Ta'ala nataroi ri lalenna pernikahangnge. Dan memang menjadi bukti, mega ladde nakajajiang talle ri yolona matatta makkeda iyero riasengnge jodoh akuasanna Puang Allah Ta'ala mabbicara. Padahal riengka tau de je nengka nasiruntu, de nengka nairita, de nengka nasiruppa mata, tetapi totoe mabbicara, ambo'e sibawa indo'e siurusu, akhirnya sialai. Iyanaro riaseng toto. Menerima tongeng engka tau 10-ni taung sissenna, bahkan maderri engka lebbi, Pak. Nekia totoe berbicara lain, akhirnya de'na sibawa. Iyanaro nakkeda to riolota, narekko toto mabbicara, temmakkulle sanre siwali pappujie lao tungke uddanie, namuttuttu tanete malampe, tuppu bulu matanre, limbang salo maloang, narekko toto mabbicara, pasti siruntu. Iyanaro nakkeda Nabitta, iyasengnge jodo tanra akuasanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na agami bawang idi sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir melo riellau. Marellaumi ko Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi napasiruntuki totota masija. Nasaba iyaro riasengnge jodo, de'pa bajang ipancajiki, ijajiakki ri lebo'na iye tanae. Bahkan 50.000 taung sebelum ipancajinna langie nennia linoe lollong lise, pura memenni taroki ko Lauhul Mahfuz makkeda jodona yanu sibawa iye. Agami bawang idi rupa tauwe pamegaiwi parellau doatta. Caritangki, engka kallolo melo mabbene, sengnge kallolo dega benena to? Makkumoga redi koe? Sengnge kallolo dega benena. Engka kallolo melo mabbene, degaga duitna, de'tu gaga calonna, wei watappa tu pale. Iya, kota late. Iya mo maderri engka tau melo mabbene, engka calonna, degaga duina. Weh, natette alinrona, Pak. Engka to maderri, engka duina, degaga calonna. Weh, nasappa maneng, nakapesa maneng sumpung lolona. Niga je wedding lettuki. Na iya nangnge lapong kallolo, degaga duina, de toga calonna. Dobol senjata sussana. Aga bawang modalana parellau doang lao ko Puang Allah Ta'ala. Tungka-tungka purana massempajang mello doangngi. Tungka-tungka purana pegau deceng mello doangngi. Aga parellau doanna e Puang? Pura si massempajang subuh mello doang si Puang. Bene. Massempajang loro, pura si massempajang loro mello doang si Puang. Bene. Iyamiro bawang parellau doanna. Engkana nengka sewwa wettu, engkana nabecci-becci. Makkeda iyanaro poji-poji. Akhirnya terjadilah silaturahmi. Tempona terjadi silaturahmi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, la nappai kasi nisseng iyero makkunrai anak dara, anak deppe-depperie, anak-anak malolo. Iyaro indo'na malolo-lolo to, mulle ro biasa kawing di bawah umur i, sebab tomatoatta tu riolo, malolo mopi umuru'na, pabbottinni. Iye makkokkoe dena, harusu iyase'na 19 taung nainappa ipabbotting wija. Ketika ada di bawah usia 19 tahun ingin menikah, prosesnya laoki jolo mappangadilang ko Pangkajene. Niga lo mappangadilang? Laitiwi i wijatta naiparessa, aganna iparessa, ibarakkangngi oto, makkeda weddinni garo yallureng. Iparessa. Iparessa to ambo'na indo'na. Aga itanengngi ambo'na indo'na? Itanaiwi makkeda magi namelo ipallakkai wijai masija, magi namelo ipabbene wijai masija. Iyaro itanengngekki idi tomatoae. Akhirnya diperiksalah. Narekko purani ipariksa, layak atau tidak, taddampengika. Narekko kasi de'pa nawedding, engka metto iyaro de'pa nawedding. Narekko de'pa nawedding, baik secara fisik atau secara batin, de'pa na memenuhi syarat untuk melaksanakan yang namanya pernikahan, taddampengika, napodakki tu hakingnge makkeda tatundani jolo. Ya, ipalisi paimeng. Iyennangnge lapong kallolo toli melo doanni, engkana namecci. Gangkanna iyennangnge lapong anak dara makkeda iyenaro tempona toli terjadi silaturahmi, terjadi silaturahmi, genna'i sitaung silaturahmi, meloni kasi lao madduta. Napodanni indo'na, "Indo', engkana upoji-poji, melona lao madduta." "Siaga metto duimu, Nak?" Naseng, "15 juta." Kae madodong tu madala. Makkokkoe tauwe na 50 ni nala riawa. Nampai indo iya melo jokka maddutangi aleku, ko de natarimaka tauwe degaga misseng, de umasiri. Nasaba ko yassurasi ko bali bolae tu, wae, mega ladde carita mulai munrinna. Megai ipenre, makkeda bali bolae tania bangsamu. Cedde ipenre nacawa-cawaiki. Mega ipenre nasakki mabbelle. Nasaba maderri to iyera. Cedde ipenrekeng nasaba matu pas ko lai bicarai dutae, tambah-tambaiwi. Yobbika mappenre di. Kade dippaiki Pak Ustaz, lo mappenre dui, idi to matu bicarai. Abba, siaga ya, siaga jaji. Nasa 50 jaji Pak Ustaz, abba. Magi ha salama, melo nabbacai keputusangnge, we, engka mabbici pole monri. Makkeda, 70 to pau Pak Ustaz. We, nasuroka pau 70. Lalang atikku tania to garo mati ya tambai 20. Sining tomatoa malebbiku engka hadir. Gangkanna yennangnge lappo kallolo jokka dikasi. Tempona nangnge jokka, yennangnge lappo kallolo modalana seppulo lima juta. Siddi bawang maladde napegau, yentu de napaja simata mello doang ko Puang Allah Taala, "Eh Puang, pasitotoreka sibawa iyaro ana'dara." Setiap ia selesai sholat, dia berdoa. Purai mangaji, berdoa. Purai mabbaca Yasin, dia berdoa, "Eh Puang, pasitotoreka sibawa iyaro makkunrai." Tempona lao madduta. Lai to anani nasibai madeceng ko indo'na iyaro makkunraie. Tanaini, aga je tu akkattata ndi, saba malolo-lolo indo'na. Naseng anu je wakkattai lo mai. Sitaunna tu mallulisu lao balata silaturahmi, engka tu ana'ta ana' dara, macinnaka uaseng lettuki ko de topa gaga taro-taroi. Kue purana ipalettukeng iye bicarae indo'na lapong makkunrai terri. Terri. Ketika menangis, tidak ada kata-kata yang keluar dari perempuan dan laki-laki itu. Tapahangi di oranewe, ko terriwi beneta aja toli tannanna ri yolona. Ammekkoki. Sehebat apapun Anda berbicara laki-laki, narekko terri beneta, degaga tama ko dicilinna tu degaga. Ammekko bawani. Tetapi apa yang dibutuhkan perempuan ketika dia menangis? Dengarangi, Pak. Kaddaui beneta. Sandarkan mukanya di dadata. Nafeddi-peddi perasaanna, pasti manyameng nasedding narekko koi arota monro. Purai nangnge terri iye lapong makkunrai, makkedai lapong uroane, "Magi taterri? Magi taterri?" Makkeda iyaro lapong indo, iyaro nangnge lapong indo, iyaro lapong indo mateni kasi lakkenna, berarti ya, idi mitu makkeda. Mati lakkenna. Ya. Janda mati. Magi taterri? Makkeda iyaro paterrika sitaunni tu toli silaturahmi lokko bolae, meloki palekko wijakku. Na sitaung toni mallulisutta lokkoe, de napaja melo doakka. Aga parello doatta? Iyaro parello doakku sarekkuammengngi siputotoki. Allah, indo'na melo. Anakna melo yaddutai, indo'na melo. Ternyata di langit ada dua doa yang tabrakan. Parello doanna kallolo melo pubene anak darae, sibawa parello doanna jandae melo ipubene ko kallolo. Ah, sessa, Pak. Ikkoni, Pak, ko ini le madduta makkeda ini masalah. Makkeda lapong makkunrai, siaga metto modala'ta talome. Makkeda lapong kallolo, we, ceddemi. Nampai iya kasi lettukengngi aleku nasaba masirika ko de najaji. Ko de to, ko iyamo lettu na de gaga, na de najaji, de to gaga missengngi. Sipa dua mokki bawang missengngi. Iyaro modalakku 10 bawang 5 juta. Makkeda lapong makkunrai dengan bahasa halusnya, akko anak dara melo tapubene de nagenna dita, iye namoa narekko indo'na anak darae genna moa. Iye mua narekko indo'na anak darae melo tapubene, genna mua itu dita. Dan realnya kenyataannya memang seperti itu, makkukes. Nale prinsipna paddomengnge, iye nae lapong kallolo. Aga prinsipna paddomengnge, Pak? Makkeda paddomengnge, lebbi moi siddi kosongnge, nalempa kosongnge. Ko de'na rulle pubene anakna, taroni indo'na pubene. Jaji bicarae, tempona jaji bicarae, tanra esso tauwe. Tanggala sikoe, uleng sikoe, melo pajaji bicarae. Akhirnya pada lisuni, sang laki-laki ini kembali ke orang tuanya mengurus persiapannya. Iyennangnge lapong makkunrai nurusu'ni sura-sura'na, alena nallo mewa ada lettongnge, alena nallo maccata ku kantor KUA, alena nallo mangurusu manengngi sininna urusanna. Aga kejadian? Kecelakaan lapong makkunrai, meninggal. Mate. Engka tu naseng to riolota makkeda ko macawe acara ko aja mutu dijokka, arapo-rapomu tu. Tempona, Bu, depa wagguruiwi. Makkedaka mega ladde to laranganna tomatoatta. Engkaga yaccaki jokka, ko macaweni acara. Ternyata siko moto ni mabbacaku, mabbacaku, ternyata ada disebutkan di dalam kitab. Makkeda narekko naccakki tauwe pegau siddi jama-jamang, aja tajamai. Narekko megangngi tau maccakki makkeda aja tajamai iye jama-jamangnge, aja tajamai. Nasaba engka ri munrinna wedding nassabari sesuatu yang terjadi yang luar biasa. Iyennangnge mate lapong makkunrai nasapu kasi arona iye lapong kallolo. Makkeda, "We Puang, agakku je sana. Saya berdoa selama 1 tahun. Pura sika berdoa selama 1 tahun, saya berdoa lagi 1 tahun, buat tongi takku berdoa. Magi nangka de napasiruntuka Puang Allah Ta'ala parello doakku." Upanonnoni pole anak dara mancaji janda, la mate laosi. Magi nengkana Puang Allah Ta'ala de napasiruntuka parello doakku, najancina Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum," elloko, pasti walekko. Tapi napalisi, makkeda narekko jancinna Puang Allah Ta'ala, pasti kajaji. Irippaki bicarai. Ilemma i lapong to mate. Pura ilemma lapong to mate. Rapai keluargana makkunrai. Makkeda, "We to masiri natu. Purani yewa lettongnge, purani yewa ada paggattungnge, mawarini mesa labbu'e, purani ipasang sapie dan lain sebagainya, pura manenni, mubasirni." Engka mana sumpung lolona mette, makkeda, "Aja'na namaladde tamasara, pakkubawanni, engkata ana'na anak dara, de tona gaga mampi iya lalena mani, maga ko yappasellengngi to matewe ku ana'na, ko melo mati kalloloe." Makkedai tauwe, "Lono ko dai, ko meloi, ko meloi, alhamdulillah, akko de namelo, aga ikoke, elona tauwe." Diutuslah satu keluarga, jokkani. Lattuni ko bolana kalloloe. Makkeda anu jendi, nasaba mate calotta, puraki rapa keluarga, nasaba jajini persiapangnge maneng mappabbotting, melo mani bawang le eksekusi, kira-kira maga tangngata narekko iyaro calon beneta matewe yappasellengngi ko wijanna? Meloki ga yarega na de? Ko meloki, alhamdulillah, ilanjutkangngi acarae. Akko de to melo, de namarigaga, nasaba hakta metto. Maddeddodong iyaro lapong kallolo, makkeda, "Ko iyetu nassa muturusi tauwe, iyanatu jaji." Madde'na mua surona bicarae, luppa-luppa konronna, makkeda, "Iye mettona utaji." Artinya, yasengnge parello doang bisa jadi hari ini depa nawerekki Puang Allah Ta'ala. Yasengnge parello doang bisa jadi de'na langsung nawajaki Puang Allah Ta'ala silalona. Tetapi yasengnge parello doang, yasengngi tu idi makessing, naekiya lebbi kessingpi narekko aturanna Puang Allah Ta'ala. Yasengngi idi maja narekko de'gaga, naekiya pasti engka deceng ri munrinna nataro Puang Allah Ta'ala. Nasaba sininna riyasengnge deceng, elo ullena maneng Puang Allah Ta'ala. Makanya upasekki pamegai parellu doatta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Proposal kita kepada Allah monroi ri lalenna parellu doangnge. Makanya pamegaiwi parellu doatta ko Puang Allah Ta'ala, apalagi bulan ini adalah bulan Muharram. Iyaro ko bulan Muharrangngi uleng malebbi. Weddingngi pabbettuangngi Muharram adalah bulan terbaik. Uleng makanja. Narekko uleng harangngi salah satu barakka nataro agamata, marommo'i itarima parellu doangnge ri lalenna iyewe uleng Muharram. Aga idi disakki uleng Muharram? Mappuasani nangnge. Puraki mappuasa nangnge, bukaki aga bukang? Bubur pitung rupa. Atau iyaro nangnge de disakki loki mabbalanca passero. Ya. Iyaro narekko 10 Muharram yang paling afdal mappuasaki. Yang kedua, mappassagenaki. Aga yaseng mappassagena? Massidekkaki. Bettuanna ada, ko de tappuasa, assidekkaki. Aga yassidekkang? Agi-agi. Iyaro wenni riolo, 10 Muharram ni wenni riolo, engka masigi ulawi, makanja toi. Saya ceramah maghrib isya. Puraka maccarama maghrib isya, sininna iyaro tau engke hadir, yaleng maneng passero. Yaleng maneng passero. Iyaro passero e aga lise'na? Bubur. Itari passero iyaro buburre. Ka mappassagena to iye. Itu bubur tania tradisinna Ogie, tania. Niga pale? 10 Muharram engka riaseng bubur itu terjadi pada zaman Nabi Nuh. Iyaro tempona Nabi Nuh, tempona tellengngi lino, tempona tellengngi lino, nigami salama, iyamiro menre ko bahterana Nabi Nuh, menre ko lofinna Nabi Nuh. Na iya mana nametti iyaro wai e, banjir e ri wettuero, nasitujuangngi 10 Muharram. Iyanaro nanonno pangulutta Nabi Nuh pole ri kappalana. Aga napau na pangulutta Nabi Nuh? Makkeda pangulutta Nabi Nuh napodangngi iyaro sahaba-sahaba'na lise'na lopinna rekkero, makkeda agapi mappunnai, bettuanna ada, anre agapi mappunnai. Makkedai iyaro pattettenna Nabi Nuh, cedde mani Puang, cedde mani. Engka mani berre cedde, engka to canggore cedde, engka to buah-buahan cedde, engka to kacang-kacangan cedde, pada narekko kitta iwita, makkedami pada buewe. Appa mani, appa mani bahanna monro. Sehingga nasaba megai ri lalenna kappala'e rekkuero, nasijeppu-jeppu mani ero agagae, iyaro pangulutta Nabi Nuh makkedai, bubur itu sisa-sisa makanan bekal kita yang ada. Akkoniro nabbubur. Jaji taniatu pitung rupa buburna pangulutta Nabi Nuh. Eppami. Eppami. Aslinna iyaro buburna Nabi Nuh eppami barupanna. Idi'na lao iye pakenna pitu. Nasaba engka tosi sennu-sennurenna naseng ko pitui mattuju-tujui. Ya. Tetapi aslinya adalah empat. Magi pangulutta Nabi Nuh nangnge nabbubur nasaba melo panre manengngi tau engke hadere ri lalenna wettuero. Ceddemi bekalna, tetapi melo panre manengngi sahabat-sahabatnya, akhirnya berbubur. Tanra asukkurukenna lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah tradisi bubur bertahan sampai dengan hari ini. Nasaba meloki mappanre tau ega. Apa idi makkokkoe, mega moi di warratta ko tau padalloangngi. Namo tania bubur. Alhamdulillah, mappanre siwani, luar biasa. Ini sebuahnya pertanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ipalisi pe. Makkeda iyaro riasengnge pernikahan, pesanna Nabitta, toto pole ko Puang Allah Ta'ala. Maka siapapun yang telah menikah, maga tomo dele'na dalle'ta napakketotorki Puang Allah Ta'ala, tatarimai nasibawai madeceng. Engngerangngi anakku, bagaimanapun suami kita nanti, tatarimai nasibawai madeceng. Iyenaro napakketotorekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, pasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri pangulutta Fatimah sibawa pangulutta Ali, makkeda iyaro riasengnge pernikahan meloki tu mappasisumpung lolo, menyambung kerabat, melo ipasisumpung duae keluarga. Pasenna Nabitta lao ri pangulutta Ali sibawa pangulutta Fatimah. Aga bettuanna sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir? Mabbettuangngi makkeda, iyasengnge pernikahan tania bawang idi suami istri yang harus saling menghargai, tapi dua keluarga melo ipasisumpung. Nasaba biasa ladde to yero, engka anana tomatoanna mi bawang naseng tomatoa. Engngerangngi. Siapapun yang ingin diberkahi kehidupannya, engka tellu tau parellu rionroi mappakalebbi. Nomoro siddi yang harus kita tempati untuk memuliakan seseorang sarekkuammengngi nabbarakka atuo-tuongetta. Nomoro siddi tomatoatta. Iyaro riasengnge tomatoa engka dua. Nomoro siddi tomatoatta engkae jajiakki. Yang kedua, iyanaritu matuatta. Nigi-nigi tau melo mabbarakka atuo-tuongenna, harusu'i mappakalebbi ko tomatoanna, harusu'i mappakalebbi ko matuanna. Yang kedua, nigi-nigi tau melo mabbarakka atuo-tuongenna, orang yang kedua yang harus ditempati untuk memuliakan, iyanaritu gurutta. Idi engkae maneng koe, saya yakin dan percaya engka maneng gurutta. Niga riaseng guru? Yasengnge guru, namuni purami napagguru siddi hurupu, gurutta to asenna yetu. Maka nigi-nigi tau melo ile ipabbarakka atuo-tuongenna, harusu'i mappakalebbi lokko gurunna, ipakanjakiwi batewe mabberekkada lokko gurutta, ipakanjakiwi ampe kedota ri yolona gurutta, ipakanjakiwi carata mappakkeade lao ri ko keluargana gurutta, gurutta maneng asenna yero. Apalagi maderri engka nana kita we laloi ko yolona gurunna temmellong abe. Dengarangi. Kamma nana takkoe biccu taparengngerangi. Uppanna engka anak sikola lalo ko yolona gurunna temmello tabe, weddingngi nassabari namakuttu dalle'na. Ya. Jadi makuttu dalle'na itu narekko engka anana lalo ri yolona gurunna, rigau engkana de' nellau tabe. Yang ketiga, harus yonroi mappakalebbi narekko meloki mabbarakka atuo-tuongetta, iyanaritu mappakalebbiki lokko keluargata. Benewe mappakalebbi ko lakkainna, lakkaiye mappakalebbi lokko benena. Kenapa kita harus berbakti dan memuliakan wali-wali? Nasaba ri lalenna riasengnge rumah tangga, sejuta berkah nataro Puang Allah Ta'ala ri lalenna. Iyanaro nariaseng makkeda iyero pernikahangnge babul barkah. Mega ladde barakka nataro ri lalenna, nasaba tattimpa i riasengnge barakka narekko napapole tauwe riasengnge allo bine. Iyanaro narekko mappenre tu oraniwe, biasa ki tu penre buah-buahan idi ogie. Otti, aga piro kongnge? Panasa, mega rupanna. Aga gunana? Iyanaritu meloi ipanrengeng wija-wijatta iyero de' napa naberkeluarga. Nampai otti, Mega maksudna, iyaro okkie mega wedding manre. Mega wedding manre. Tomatoatta riolo narekko engka naotti, naranni nappa nobbi maneng appona, "Lono mai manre rang otti. Lono mai manre rang loka." Nobbi maneng. Niga panreng ennangnge? Iyaro ennangnge appota, wijatta, welang-pelangnge mopa. Iye wita makkukkuewe, nappai napanonno tauwe lawa sojinna. We, nakkabettangi, niga makkabettangi? Iya fojero, engkena benena makkabettangi. Iya fojero, engkena keluargana. Padahal barakka melo yala koro, niga melo panrengeng? Wija-wijatta, welang-pelangnge mopa. Yarega engkammana purani dobolo na lalena si, iyaro si melo panrengeng. Iyaro gunana nangka riaseng barakka. Agapi barakka ri lalenna pernikahangnge? Iyaro ri lalenna pernikahangnge malemmai Puang Allah Ta'ala nukkarakki riasengnge dalle. Selama makanja mui niatna tauwe papole riasengnge pernikahan, maka itimpakengngi dalle'e pole ko Puang Allah Ta'ala. Orang yang telah menikah, itimpakengngi pintunna dalle, 70 pintunna dalle itimpakengngi ri sesena tau purae berkeluarga. Aja'mi gaga tambaisi makkeda ko dua bene, genna iro 140, de. De. Magi pale tette matoi 70, bakka weddingmi nassabari kurangi, nasaba ero nangi 70 ibage dua si. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Selanjutnya, yang ketiga, pasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna pernikahangnge, makkeda iyetu narekko ipapolei na riasengnge pernikahan napodangngi Pangulutta Fatimah, meloki memiliki yang namanya keturunan. Jadi salah satu tujuanna iyaro ripapole riasengnge pernikahan meloki mabbija-wija. Nasaba ko siruntukki tu baja singadie sumpung lolotana, taniatu nakkutanang makkeda siagani bolamu de, siagani otomu de, agapi nakkutanang iyang tongke hadir maneng. Makkeda siagani wijammu. Wijaimi nakkutanang. Wijaimi nakkutanang sumpung lolota, siagani wijammu. Nasaba Nabitta napasammettoki makkeda ipapole riasengnge keluarga, meloki mabbija-wija. Naiyena ri lalenna pernikahangnge, nasaba meloki mabbija-wija, parelluki saling memahami antara suami dengan istri. Detu nafadaki lakkaiye sibawa benewe, de nafada. Kita berasal dari latar belakang yang berbeda. Kita berasal dari keluarga yang berbeda. Kita berasal dari pendidikan yang berbeda. Maka parelluki sipahang. Matatta na bawang, matanna orowanewe sibawa matanna makkunrai de napada, Bu. Magai, iyaro matanna orowanewe malampe tu lo yolo. Iyaro matanna makkunraie melebar. Melebar. Aga perbedaanna? Iyaro orowanewe narekko makkitai malampe pakkitanna, narekko engka melo itiro-tiro, orowanewe tasuro tiro. Akko makkunraie tasuro mattiro-tiro, taddampengka, Bu, mappasaggordekki, melo ipasillempu kanangnge sibawa kirie na makkunrai lo tasuro tiroi, taddampengka. Engka nengka namatanre siwali. Magi tania metto matanna napancaji Puang Allah Ta'ala untuk memandang yang jauh. Macawe mi nulle mita. Tetapi narekko anu taddenna melo isappa, aja tasuro burane massappa, de nalolongengngi. Taddenna anting-antitta, Bu, akko yawa bolae. Sipakere-keremmi lakketa ko tobi sibalikki sappai. Aga pale? Iyaro matanna de nulle massappai, de nulle. Idi sappai, nasaba melebar iyaro matatta. Magi nafakkiro Puang Allah Ta'ala? Engka hikmana nafakkiro Puang Allah Ta'ala matae. Nomoro siddi, iyaro orowanewe namalampe pakkitanna, nasaba yakkeloreng mettikko Puang Allah Ta'ala sappa dalle. Enengka orowane sappa dalle, iyemi ko bawang yolona nita, taddampengka. Iye tomi ro bawang naruntu weddingngi nanre. Weddingngi nanre. Sikoca, siko engka, siko cappu. Makanya laki-laki pandangannya jauh ke depan. Iye tosi makkunraie, magi na malebar pakkitanna. Iyetu iya nangnge tempoku tama kue de, de wita manekki de. Narekko makkunrai na tama kue, tappa nita maneng engka yanu tu dakure. Engka yanu tu dakure, we mabbong anu yanu, we mabbong pute yanu. Napala maneng. Kanya, Pak, aja tacoba-cobai, ko loki ko yolona makkunraie na de to rapi-rapi na caritaki ko lisuki. Kenapa? Karena matanya memang melebar. Magi napakkiro Puang Allah Ta'ala? Napakkiro Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, nasaba nakkelorengngi ero makkunraie narekko ki bolata, kita mengerjakan dua atau tiga pekerjaan dalam waktu yang bersamaan. Massessaki, Bu, mabbette bale tokki, engka toi anakta makkareta. Tellu ijama ri lalenna waktu yang bersamaan. Cobani lakketta, Bu, tasuro mabbette bale, napajalang toi mesin cucie, nainappa naonroi wijatta makkaretae. Narekko tania bette balena mangu, alinrona wijae mabbuttu dua pole kareta. Mage de mullei. Karena matanya memang diciptakan oleh Allah untuk jauh ke depan. Malappa pakkitan. Yang kedua, apalagi yang membedakan antara laki-laki dan perempuan yang harus kita saling memahami? Bicaranna. Iyaro bicaranna oroanewe, Pak, maksimal 6000 kata per hari. Nacappu na iyaro 6000 ri lalenna tassiessoe, adampa-dampaki, Bu, adampa-dampaki. Namo tachat lakketta detto nabalaski, namo nita chatta detto tabalas, namabalas. Biasa gitu, Bu? Jokkaki Juppandang, tachat lakketta makkeda, "Pak, lettu'na." Iyaro lakketta titai online, oh, online, nabacani chatku. Mattajenni makkeda nabalas, mungkin mattajenni makkeda, "We, alhamdulillah," de nabalaski, kere-kere siki. Aga ji online moi, nabaca matoi de nabalasi. Manenna siki, akhirnya emosi siki. Aja ta emosi, barangkali cappuni jatana lakketta mannenna, gangkanna de nabalas. Magapi nabalaski, purapi massempajang subuh. Pura massempajang subuh, engkasi saldona 6000 kata. Engka, alhamdulillah. Lettuki nasibae madeceng ri Makassar. Pura toni nang wenni. Kere-kere. Iya tosi makkunraie siaga kata-kata napau ri lalenna siesso siwenni. Nala riawa 16000. Jadi empat banding satu. Jadi sukkuru niga guru kue sukkuru. Iya guru beneku, Pak, Bu. Upalajari iyaro, ko libur ri tauwe, berarti de nappagguru. Ko libur ri tauwe, berarti toli manenna tu ko bolae. Magi nasaba de nacappu. Iye mua ko mappaggurui, mappammula ele lettu tette 3 nanenna, weh, manyameng seddi de nanenna ko lettu bolae. Magi cappuni nappa lisu. Ini kodrat manusia. Engka to iyaro makkeda, "We, magi namatoa nappa toli manenna, iyaro tempona malolo, de to nengka nanenna." We, iyaro tempona matoa, Pak, monroni bolae. Iyaro tempona malolo toli jokke siba-sibanna, akhirnya sibanna mi toli mengkalingai bicaranna. Jokke sikolae, anak gurunna mi toli mengkalingai bicaranna, sisenna pensiun. Sipaddua mani bawang monro bolae. We, makkeda lakkena, "Magi beneku nappai manenna ladde matoani? Sebastinna tempona mi malolo. Dessa nanappanna, dessa nanappanna manenna, idi mi nappai sibawa toli sibawa assuenni." Maka sukkuruki engkammana toli jokka benena manenna sibawa, bettuanna ada nale tu jatata, nale jatata mengkalingai iyaro sahabat-sahabat. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Akhirnya, aga kejadian? Iyaro makkunraie narekko de'na cappu jatana ri lalenna tassessoe, sesso siwenni, matinroi. Katuru-turu situ manenna. Nampa itu makkunraie mabessa katuru-turu ibandingkan uranewe. Nasaba de'pa nacappu jatana. Hanya Bu, ko meloki cappu ri jatata, angaji bawani ko angaji. Ya, angaji ni, siddi hurupu terhitung satu kata. Kita bacai siddi juz, de'na tannenna-nenna ri monri matterruni matinro. Jadi engka mana lakke, engka mana bene, Pak. Itu limanna ko sudah peta sorongan ya korang. Ngaji ko. Ngaji ko. Aja to limanna ko sudah peta. Ko cau, cau si mangaji, Pak, de'pa nacappu, suro massalawa ko sudah peta. Siapa namo, namo wita nanya salawa, massalawa si. Cappu pi ero, cappu pi ero tu nanappa tenang, cappu. Makanya aja to heran. Aja to heran narekko toli manenna i beneta, Pak, kodratna metto makkoro. Kodratna metto makkoro. Jadi sipahaki, sipahaki. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Aga pi yang membedakan antara laki-laki dengan perempuan? Yang membedakan antara laki-laki dengan perempuan, iyanaritu narekko beribadah lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, biasanna, dengarai, biasanna rajing itu makkunrai. Magi na rajing? Biasa narampe tauwe makkada, narekko makkunrai rajin beribadah nasaba megai kesalahanna, akhirnya harus sebanding sibawa pakkasiwiang. Ternyata saya temukan di dalam kitab, iyaro makkunrai rajin beribadah bukan karena perbandingannya itu. Magi pale makkunrai na rajin beribadah? Ternyata iyaro makkunrai yalengngi kodrat rajin beribadah kepada Allah, nasaba meloi mappitangngi Puang Allah Ta'ala, makkeda iyaro makkunraie malemma'i pale nakenna riasengnge godaan. Aga riaseng? Yasengnge malemma'i nakenna riasengnge godaan. Iyena maksudna ri lalenna keluargae, iyaro lakkaie sebagai pemimpin. Magai, iyaro oroanewe pamimpin itu asenna, yasengnge pamimpin, monrioloki nabbere contoh, monri tengnga naddagaraga, monrionri nakkamping. Iyaro makkunraie meloi, monrioloki di oroane meloi mancaji pamimpin. Monri tengngaki, maddagaragaki, monrionriki, makkampiki. Magi nangi makkunraie narajing makkasiwiang, nasaba idi nangi pamimpin oroanewe, iyaro makkunraie malemma tu berubah, malemma berubah. Terkadang hari ini rajingi lao pengajian, baja singadie, maderri tappalesse, we desi nalao taddesi. Makko garo ko bue, ko ya kampung makkoro. Makko matokko. Ya. Akhirnya, nasaba tugasta idi lakkaie adalah pemimpin, meloki nuji to Puang Allah Ta'ala, tulle moga, tulle moga mancaji pemimpin, tulle moga monrioloki nabbere contoh, tulle moga monri tengngaki taddagaraga, tulle moga monrionriki makkampi. Nasaba engka to tu oroane, Bu, monrioloi nappapusa, monri tengnge nappakere-kere, monrionri napaccidia. Makanya, sipahaki ri lalenna riasengnge keluarga. Sipahaki. Ko deto sipahang, maponco'i riasengnge keluarga. Tengngerangi rona, sipahaki matu lakketta, sipahaki. Napahami karakterna lakketta, nasaba karakterre ini adalah pengulangan yang sering terjadi. Makanya, deje tu gaga keluarga sempurna, degaga. Kongka kue makkeda sempurna keluargaku, de nengka wappangewang-ewang, samanna de nengka tu mateppe. Ko genne'ni 40 taung umuru'e, mega na masalah mupa. Masalahna wijae, masalahna jama-jamangnge, masalahna kesehatangnge, mupa maneng. Makanya, Pasaki sipahang. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Selanjutnya, terakhir, pasangan wijatta dan semua yang hadir. Makkedai, engngerangi sempajang lima wattutta. Mustahil litauwe naruntuk keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, narekko de nassempajang. Sempajang. Sininna anu malebbi'e nafancaji Puang Allah Ta'ala, nafofole maneng assompangengnge ko Puang Allah Ta'ala. Rupa tauwe massompa ko Puang Allah Ta'ala. Rupa tau malebbi'e massompa ko Puang Allah Ta'ala. Niga iyero? Nabi-nabie massompa. Malaika'e massempajang loko Puang Allah Ta'ala, massempajang. Tumbuh-tumbuhan pun diberikan zikir oleh Allah, sarekkuammengngi massempajangi loko Puang Allah Ta'ala, massompai loko Puang Allah Ta'ala. Binatang pun diciptakan oleh Allah, semuanya memiliki zikir, sarekkuammengngi massompai ko Puang Allah Ta'ala. Aga bettuanna, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Makkeda narekko meloki malebbi ri yolona Puang Allah Ta'ala nennia malebbi ri yolona padatta rupa tau, taddampengka, akkatenniki ri lalenna biasanya sempajang. Narekko engka tau nasengngi alena malebbi, nasengngi alena matanre sukkuru, naekiya de napapole riasengnge sempajang, taddampengka, de gaga iyero alebbireng. Narekko engka nasengngi tau malebbi, naekiya de nassempajang, taddampengka, de gaga angke'na ri yolona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya pasakki tajagai manengngi sempajang. Nasaba ri lalenna sempajangnge engka manenni koro. Meloki malemma dalle'ta, assempajang duhaki patanrakang. Meloki marisi-disi persendiatta, assempajang duhaki dua rakang. Kamana guna? Meloki marommo itarima farello doatta, assempajang tahajud. Masussa-sussa pappeneddinta karena kita pernah melakukan dosa, salat taubat. Engka melo ipitte, dua agaga melo ipitte na de'na irisseng makkeda tega la iyala. Sempajaki, salat istikharah. Kamana? Lima sempajang wajib nawerekki Puang Allah Ta'ala. Ditambah dengan salat-salat sunnah, narekko ipapole yero, insya Allah napatunrukakki Puang Allah Ta'ala sininna anu engke, sussa engke yolo. Makanya de gaga modala nawerekki Puang Allah Ta'ala kaminang battoa sangadinna riasengnge sempajang. Mako pasakki iya maneng, aja gaga carobeangngi sempajanna, nasaba sempajangnge ukuratta ri yolona Puang Allah Ta'ala, malebbiki ga, yaregga nade. Bapak Ibu yang